Bantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Mayong gabi naman, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalagad. Diri sa inyo para tuntunan ang inyong paborito nga programa. Basta gabi mga ka-aksyon diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Ini naman ang Aksyon Night Patrol. Subong nga gabi dawat na magkita magadulong sa inyo sa pinakamang bago madalag ko mabalita nga natipon sa ato naman nga mga Aksyon Unity Reporters. Ato Aksyon Correspondents. Handang-handa na magdulong sa inyo sa mga bulubalita. So mga gabi may kopod ba nato naman nga Patrol 2, ato Navarra Patrol. Para sa gihapon nga naglambiyong sa pinakamang area sa Dakbanon sa Bacolod sa pagtipon sa mga balita kag iban pa nga mga impormasyon. May kopod nato naman nga Patrol 2 Navarra Patrol upod dira kay Action Zil Minardo. Back to back dira sa itong piloto sa patrol. Wala nagapugday ang agi. Lapit na lang ang iya nga birthday. Ayun di Purma. Aksyon Papang Nixon Tahoma. Padayo man ang atong pagbantay sa pinagkauling nga mga balita national, balita international, breaking news kag flash report. Pabod nato na puwar sa reaksyon ang Defensor Lisay sa News Center. Di naman sa studio ay master control sa ito naman yung technical side. Pabod nato ng puwersa ni Aksyon Nel Marmadera. Back to back diri kay Aksyon na Christian James Binares. Dugay-dugay may kopod ba nato ng ato naman yung Aksyon Correspondents. Gikan norte pa dulong sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Sa kinaandala ko naman ang inyong alagad sa kanginan. Basta Martes nga presentation. Talos kita diri temporaryo. Sa inyo naman nga original nga anchorman sa sining nga palatuntunan na Aksyon Eric Magbanwa.
Ako naman, Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Kumusta na naman ang aton talan mauglod di matag palamati? Kumusta din ang aton mga suki sa kahanginan? Sa sasantay uno ka mga kabaranggayan dari sa Lakbanwa sa Bacolod, sa tantay uno ka mga banwag kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka madara mga kaaksyon? Manayanayab lang panahon sa inyo naman nga manugar sa inyong mga tiniyon. Kamusta man dala ang aton nga mga suki OFW sa naman nga mareyon o kung probinsya dari sa pungsod Pilipinas? Kamusta ka madara mga kaaksyon? Okay na okay lang. Ilang tulog na lang, Disyembre na. Lapit na gid lang. Today is the last Tuesday para naman sa bulan sa Nobyembre. Buwas 30 na, holiday pa. Pula ang kalendaryo because tomorrow is Bonifacio Day. May mga mensahe bila ka mong alig nyo ipadala lang sa Turmania text hotline 0963-757-0874. Suliton ko sa Turmania text hotline 0963-757-0874. O kung hindi sa Turmania live streaming, i-type nyo lang www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Ato ni nabasahon ninyo naman yung mga mensahe dugay-dugay. Ang inyong mga greetings mga kaaksyon, suwestyon, komentaryo. Ano man dala mga kaaksyon yung mga mensahe basta formal lamang kagrespetado. Ato ni natagan sang igtalopangod dugay-dugay. Okay, sa nagkaulat ka nila sa resulta naman sa Small Town Lottery. O kung STL mga kaaksyon ang legal ha. Subong man ang ato naman nga loto. Oy, dugay-dugay ato ni napagabasahon mga kaaksyon na pagalawagon. Base ka mo na masunod nga tagdaog kag milyonaryo. Skani, standby ka mo dira. Hatagan tagi na tiyempo, dugay-dugay. Happy birthday sa tanan nga may mga birthday subong adlaw. I-enjoy nyo gid ang inyong nga celebration. Kaya kaysa nang gibla maglabayan ginatawag nga birthday celebration, di ba? Ayun, di forma. Maayong gabi dira kay Board Andro Torres sa syudad naman sang Bago. Maayong gabi da si mo Board. Mustada. Kay migo ko de Edmark Erespe. May lang nga pagpurok-urok dra sa mga taga Bago dra, no? Sa mga kasi manuwato man ho, may mga nag-monitor di nga taga Sibukawan sa Isabela. May lang nga pag-monitor, no? Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:55 na. Sa aton nga pagbalik mga kaaksyon, ang report naman sa aton nga bato. Standby diri sa Aksyon Night Patrol. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Supra Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pretty gamay lang nga bagay. Ang mga Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Action Radio Philippine Standard Time nas 10 na sang gabi. Pabalik diri sa aton nga pagpangalaga diri sa Action na Night Patrol Program. May gabi dira sa mi Go Coverage daw naging kuno siya kay Sir Hindran
Abala mati naman ko diri si Simon Pascual, ginunahan niya ko ba? Bang station calendar. Oo ara da yun Ikaw pa. Migyo ko din dahil na kami kakitype na nakabulan, ho? May nagkakapit-hapit, kagalagaw-lagaw, dra. Mayang kabinanda sa mga K9 ni Police Lieutenant Santelian, Doc Santelian sa Station 6. Inapaunaan dra sumigo kasi si Police si Sarhendran sa patrol naman guro subong na-assign sa Sarhendran. Pwerte, no? Sige mga kagson sa nag-check naman kag nagapangita bla no sang update nato sa lakat sang panahon ato ninalawag kundo kayo guys. Pero diri kita na sa sitwasyon sa palibot sang syudad, kamusta ang tabing paglibot-libot ni Action Zil Minardo sa patrol? Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Zil, mayang gabi. Action John, good evening! Good evening, naingat tira. Daya pag gabi. Gaulan? Good yung evening, ika nagdaog naman ang basket dahil sa Action Radio Bacolod. Kami hampang gali subong. Oo, kontra nila, bitaw. Basta wala lang Daog dak. naman. Basta wala lang dak panay sa dalan Ayo di purma. Basta wala pag daog tadak punta nila din nga bisan ano haw. May mayo man ti aragli sa liba gampang. Oh, din sa nagdaog lang dula na sa ako. Ayo di purma. Action Radio Provincia, the time is just dos na. Balikan natin si Action Zil Minardo sa tamaan giro niya ka excited na dulang iya nga linya haw. Nagdaog lang ang Action Radio nga team kontra sa Bacolod Traffic Authority Office nga basketball team. Nadula si Action Zil. Din ka nagkadto Zil. Ara na sa Zil. Natamaan kay guroy mo ka celebrar ka nagkaradula yung linya. Ayo di purma. Napindutan ko! Ay na, no man naman. Nasobra ka excited. Napindutan ko ang Ang sa may earphone, kumlaksyon dyan. Ang microphone. Itadlo nga bala ko magpindot ka. Gusto ganda pindot. Tabla. Ayo di purma. Wad lagi kang lain ang mapindutan kay magkakapatay. Gakapatay. Iba niya gakaunay mo yung gakapatay. Ayo di purma. Anong kakaunay Gakaunay. Kaya kaya pinduto mo na ma-press mo na ma-unay na sa mong hindi na sa Ikaw bala. Nakalantaw ka lang. Oo. Ako nga video okay na kitao naman. Makuta si James Biao. Kunara na. James, okay na lang, James. Okay na kuno ha. Ayo di purma. Okay na kuno. Okay Ara na. na kitao na. Oo. Sige. Sanag na sanag. Ay, nagulan? Nagulan. Subugan niya makita ang taksyon dyan. Nagapanghirabang nga ton nga kalangitan. Medyo akig. Subo, medyo akig. Okay, pag ulan, nagbundak. Nakatudo lang sa ulan. Pero mga 10 minutes naman aksyon dyan. Nagulaw man dayan bago yung tayman. Ganda mga 10 minutes lang man. Subong nagulaw na. Pulo pa nalit gamay na lang man gid. No? Dari sa may syudad sang Bacolod aksyon dyan. No, kagati subong nga gabi no pagka bundak ng ulan ang mga kauturan pero nagmatamat na sulod sa ilang ang mga panimalay mga pipila pa man gid no diri sa may aladagan nga barangay gid pang sa may 39 no kay sa TF kami pagwa ni kami planta na ni nga hotel action dyan no nakilid kami sa plantas sa barangay 39 subong nga gabi ni action dyan, no? Pero mga establishments diriya, no, sa may barangay sa mga tiyangge bukas pa, may mga inasalan, pa diri sa higada sinisang gala, nagsanay, pag isang baboy, sa may mga lechonan, doon action dyan. Nga nakabuhi? Hindi, nila, kayawan, sila pukutay sila ng baboy, yung ginapapanaog, halin sa may kanter, sa nililechonan. Bala hindi manaog, piliton, gigyan manaog. Ayo di purma. Baboy, kaguro, dugan ako gilechon. Aba! Ayo di purma. Hindi na ko magambal nga kung baboy ka ano matabo si. Ayo di purma. Sabad. Hindi na ko basta kung baboy ka tao ka Japon subong Kay ang baboy nga daan, kabalo ka Action Zil, ang baboy, hambal ni na ko sa December kuno may shortage ang supply. Tiyan mo na gulong iban, temprano pa nagapamakal baboy. Kaya tiyan mo na ambas mong majutay ang supply sa baboy, mamahal ang itlog. Ate, ang itlog yung lang nga ginakaon, ginatanok, imo ya kay... Ayo di purma. Ay, kaya ba mo may supply sa baboy, mamahal ang itlog, doon nagsalam.
Hindi, kaya muna ko naman ba nila diyo sa balita, sa DZRH o sa National Ta. Majutay ko ng supply sa baboy. Expectaon mo na nga ang presyo sina ano naman na tinagsing naman ng agi ha. Plus Correct. pagid manubo naman kuno ang ang itlog man mamahal man kuno ang presyo kay itlog. Amo na action dyan ang ang loss ang supply kag demand. Aba! Ayun, forma. Nakakategad kaya. Hindi ko na pagunahi kay karon disgusya kita na di karon. Hindi, nakabalo ko ya. Te daog to ngaton nga team to. Oo, piyo na to. Bopi champion na. Ano championship? Ano man? Hindi pa man action dyan. Pero score daw 79-83. No, kunta nila ang bitaw ti araman si kagina si Police Major Junji Liba ang ila sa nga upod na basket na action dyan. No, sa buong nga gabi ti ari kita dre. Apat na banse. Apat na banse Gal, tanay medyo lakyo naman gid ang mga players, no? Medyo lakyo. Grabe na nang sa action niya. Medyo bata-bata pati daw grabe pa ang endurance action dyan magdalagan-dalagan. Hindi Pero ka maglaga ni mo masing alan ka ni Coach Rex eh. Ayun, forma. Very good man daan kang coach. Oo. No? Very Partida wala pa naka-intra si Coach Tupad mo dao tapos dula naman yung mga signal ambot kuno dula na naman. Action Radio Philippine Standard Time nos just set na. Nakatumukan guro ni Action Zil ang iya dra sa earphone niya na bla. Ang iya na do pro pocket na ka-action. Mo nagakadulang iya nga signal. Balikan tabi si Action Zil Minardo nagdaog ka dalawag ni daog ang action do gadula iyang linya ha. Action Zil abi pagpimunong na sa daog. kahit 12 minutes na. Ano? Ano ba sa 12 minutes kakapatay na action dyan. Kaya pa man 12 minutes so pila pa lang ka minutos. Ano ni Mami, ang kadula-dula signal ko, bang kay Papa yung diretsyo lang sa kaya rin kami din sa may Golden Field ayun no, tiga li pa sa mga juice naka gano'n eh. Damsa, wasa ka Diyosa. Wasa, oo. Ano ko nung type sa mga total do birthday man as Martes mong? Gani, na December 6, amo na goro nga to ganain ng pamatsya, naman na kay birthday, kasi kung ano ni plano yaman, galungo lang ni sao. Birthday na sa size para wala na liblib nga matabo. Balon na daan, Martes, birthday ng Papang Martes, nugaya ko na ganyan Papang Nixon ha. Ayun, forma. Are, so lungo-lungo lang sa. Oo. Pero okay, man tubo ang iyang pamatsya, dalo-dala, pa man aga smile pa rin ganin sa. Ano ang galay niya pamatsyagaw? Kagapon, pero normal man ang dugo. Normal man lang nila. Yo sa atay Ayun, forma. Kulang man eh sa Kulang lang sa sa... yakapsul. Wow! Unay! Ayun, forma. Nakainom na mo lang duha ka bilag. Ano tong kaso sa? Ano man? Na sa? Gasiburo? Dalian. Doon na sikburo ba lang? Gasiburo. Sa mo ginakay manugdulo mga tao sa mga. Ayun, forma. Ang importante na kung aratayon sa. Wala ang disgrasya. Hindi pwede mag-aratay kay di ba nagpaskwa na ho? Mag-Disyembre na ho? Gani. Pero ti subong daw kaya pa dala po sa lawas. Kaya pa? King pa man ang aton nga papang. Oo pila pala na. Sa Martes, ma-16 lang na sa Hubin pa. Ayun, forma. Mapila ka na sa Martes? Daw hindi pa manugid sa edad. Hindi sa manugid sa edad niya. Amo ginakay ka ba? Kaya gina-secret yun ang iyong mga edad mong. Sila 63? 23 ka na ba? Oh, 23 pa lang Hubin Pasutiro sa tiro naman sa action dyan. Oo, so, tiro na iya kita mo nga Hubin pa na ha. Ganin, pa na yung baskog ko naman sikat. Abaw! Ayun, forma. Sikat. pa na eh. Gapamalo pa gano'n ha? Gatosek pa kung sa manok, gatosek pa? Gatosek pa eh. Ay, perte. So sa inagbulang ko, sampok pa. Ay, kalain na! Ayun, forma. Masampok ha? Masampok pa kasi nagbulang. Pero di ako dyan, no? So far, tidiri sa may dalan Araneta. Mo sa Inday, maya do tagiyamin sa dalan. Maglakat-lakat, oh. So dalan sa nga Araneta, sumong direction dyan, no? Liguan na katama. Ang Araneta, diri, no? Nga street, which is nakatama ang mga sakyan, no? Nga
pakadto pa kare. Sa pipila na lang gani sa may City Mall reaction dyan, no, madami ko man gid naga-park niya nga mga taxi driver, no, kaga subong kalangitan na nagasigigit pag ila action dyan. No, Okay. kaya nga paktan na ang ang aton nga kalangitan, no, grabe gid ang galom, no, kabugat gid katama. Kagati ang dre no mga naga-bike ka, mga naga-motorsiklo, ang ari diri subong nga makitaan ta. Pero tinaka na lang naganilakat-lakat wala kung gabi nga mga kauturan naton. Kita amo ni oras may nagabantay pa na di mga jeep. Pero tiya subong daw wala naman gid no, sa may atubang diri sa City Mall. Na mga nagakaon sa kay Tita Shirley sa Kay Nanay Kalangaan. Shirley. Oo, may mga nagakaon na mga kauturan tapos mga nagapanyapon. Amo ni oras damo pagidjagapon, damo pagidjaga pasabaw da. Tabnaw daan. Sabi pa da, Aba. ganun subong, nagulan-ulan. Pero paang yapon niya, miss ka nagulan. Gani. Paang yapon, hindi yapon mano ang temperatura sa direction dyan. Sa mga syudad sa Macolod. Kasi ang mixero, gabaka-baka. Kano sa? Kay gabaka-baka, manang mixero, pakadto pa ka rin. Tinaguro pero wala pa man to gaula. Sa mga Araneta, ongoing yapon, ang construction. Sinito yung halatan, tanan ko saan o matapos. Makaiti, gina-update naman ni kada adlaw-adlaw. Amuan yapon ang sitwasyon, direction dyan. Action Zil, wait ka lang, hold ka lang, nung may pasudlon na kami, importante Okay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Provincia, their time is just 12 na. Pabalik diri sa Action Night Patrol. Balikan natin si Action Zil. Action Zil? Action dyan. Di na ka mo? Sa may dalom sang overpass na yung gabi sa magsaysay. Meno da? Pero mayo, yung presto nila. Ano na di man? Meno na da sa dalom? Mamangkot ka na may action dyan. Kaya may kaldo. Wow, may kaldo. May sabaw. May kaldo. Hampay. Yung gabi, nipaligyan nyo no? Pares, kala action dyan. Pares. Oo, sa may dalom sang magsaysay action dyan nung overpass. Kasi sir, nagpanyapon. Ano sir, panyapon na sir? Panyapon pa lang namin isang kaon ni sir. Oo. Tagpilan nyo, baligya rin, no? Tag-50. With rice na. Sulit. Kita na action dyan. Ano na, isa kayabong sang sabaw or sudan? Oo, isang kabaw. Yun ang microwaveable. Di ba na action dyan nga Tupperware? So, amo ni training kung ma-take out ka, pero kung magkakaon ka lang dire, no daw dahil din siya mo nila nga yakong action dyan. So, kasi ang ginaidiya, kasi mo tangan mo lang sa scoop ng plastic, so nakipagkatapos siya kaon mo na nakaya-islan mo naman iwan, no? Hindi hatol para mahugas na masinisang yakong agin kanaan mo action dyan, no? So, tayo subong nga gabi, dire si Sir, ang ilang customer na damo naman dire na bakal kang may tagang music, kasi sila may mga bangko din sila action dyan, nang na-plastar, naga-food cart ina-action dyan, no? Ay ang nagkapag-gathering sang pares, no? Nga, saan, no? Kama de oras, no? Basta ka mo diyan oras? Oo. Alas 4 sa kagahon. Hapon, until ano oras? Alas 10 sa gabi. Tuloy-tuloy mangimos na ka mo? Oo, manang pangimos naman sila dugay-dugay. Alas Action 4 Zil, sa hapon. ina ba lang isa na nila, wala kadako na nga daw, ng nga kaldero, mapila na Action Zil ang bili kung mapaubos kinila? Sir, kung mapaubos nila ka kaldero, mga pilay nyo, nga bet, mapaubos na nisa ka kaldero. Kung mapaubos na nisa ka kaldero, nga pares, mga pilay nyo. Hara naman. Utod naman ka, utod ang linya ni Action Zil, Alat sa Subongo sa dalawang flyover, kay may balagyaan da pares. Ang pares, sudan asa, tapos may kanon. May sabaw na sa mga ka-aksyon, no? Depende na kung ano Actually, ini nga produkto ng sugod sa Manila, gindala diri sa aton. Dahil damo naman na nanamian man, nahilig man. Sige man ang balagyaan ay nila sa pares.
Sa baw na sa may kanon, ti ginapares sa nila, padugang ka kanon pwede man. Dili ka lang sa aton sa lokal, may ari na di may mga baligyaan, gid lang establishment gid. Nga mo na maka-action nila negosyo. Mayo gid man nga negosyo niya, no? Kita mo, sige, luwag yak ka sa babo. Galing kay problema kay baka ni abing pares mo. Amo na nga daw wala gid ko nagkaano sa akon nga ano, kay baka nga daan action sale. Action dyan? Oh, ano na da? Nagkaon ka na? Abe ko nagkaon ka na kay doon na dula ka. Namangkot ko, mapaubos gali nila action dyan, 6,000 ang income. Tedo, may dumabaligyan. Ako siguro ka tagabi. 6,000 income. Ang pamangkod, pilang ilang ano? Pilang ilang kapital? Sa kadako nga kaldero, nadala na isang may rice na action dyan, ano, ining isa kadako nga kaldero, rice na di siya. Nakuha po sila around 6,000 ni ang ilang income. Sige, sugod sila 4 p.m. until 10 p.m. ang action dyan. Ano nang 6,000 na net na nila or buinan pa na sangga ilang Amo na ilang nga income, kita tanan-tanan action dyan. Sumining kada ko ino kung mapaubos mo galing kay 6,000 pesos. Ang pila na Pero ilang ang kapital nila nila. action dyan, inabakal sa mga panakot, saka may mga chili oil sila, garlic, na pepper ho, kaya kanami ang noodles, wala nila kung pansit sila action dyan. Okay. Dugap pa mo naman liwan. So, sanda ko naman action dyan, huwag mo na. But- Kaya gani kay Tito Bong, ang balakwan na medyo mahal-mahal naman, Geb. Makaguro ginan siya sila, gamay action dyan okay naman Action sale sa 6,000 ngay na nabuhin na nadaang ilang ang gingasto. Makatanda ko sir. Ay do, ano sa galing? Oo, sige, action dyan. Kay may ano pa sila, may customer. May Gani. nagabakal pa dire. Kita ko may nagapoy, di gali nga madala kaya sang imo nga canister. Tapos butangan na nila sa baho, dalawang puli. Madalasan, dire may mga sunod dahil magyari sila action dyan. Oo. Mayari sila take out box, no? Ang akong Tupperware sila ni Sir. Sir, ang inyo sining income nga 6,000, sir. Ano pa namin ginabayaran? Baka mo or amo na gina siyang inyong income din, sir. May swelduhan ka mo. May mga tao sila action dyan. Sa 6,000, kuhaan pa na dira sa bayad nila o kung sweldo nila sa ilang ng mga tao sila action dyan. Tindog taguro pares ay para makaginansya mo tayo, no? Ayun, Sa Isarela, kapal ginato mo? Sa Isarela, wala pa to, di ba, parisan? Giga, ano pwede yung tao Ikaw ginagagoro dyan, di parisan. Marayo man. Galing kayo depende man nasa market, Ang damo na kanila ba, isubong na rin nga nagabakal, nalugubos, na may kaning baligyan nila ni Sir siguro, no? Kasang pares, yung sila action dyan, no? Kagsimera sila mga extra rice, nanpulo, no? May mami with rice sila, beef pares, and mami with rice. Kaya ang mami na action dyan, amo ni siya ang may, ano ni tawag, may pansit, no? Kung pares, nang gibya alot action dyan, si amo na ang mga unod lang sinikag kasudlan, no? May dalang rice action dyan. Action dyan. Galing kayo problema, daway ginito yung mga baboy, no? Do baka na tatanan. Oo. So, Ay, beef ila, no? Beef pares. beef pares. Wala gali pork Oo. pares. So, beef lang yun sa tanan action dyan. Pero kahamot. Ako- Kahamot sa ila. Ako na lang guro actually ako na lang guro mapatukod sa ano ay pork pares. Okay. Baboy mo na, no? Okay, Mas wait. alam ko action dyan ang ano, ang beef. Galing kayo bisa na ano mo nakambal na nam sa kun ko nakagis sa tilaw. Boy, ka ni katilaw nga ako, hindi ka kauyon. Hoy ko kakaon baka ba. Ay, doon. Porma. Hindi Lain kinakaon mo. Ay, naglain pa ako dito din niya mo. Na mga lain-lain kini wakal mo ko kakaon doon ang linya mo. Ang sa Radyo Provincia, the time is 20 na. Sige, balikan to lang si Zil sa iyang last and final stretch o con presentation. Sa iyang report mga ka-aksyon. Grabe nga balbal higop sa baw ni Tiyoyo. Mayong iyang higop-higop kay maburubog na ang panahon na. Dapat namin ginamang painitinit. Sige lang, aksyon ano na lang aksyon Almar. Okay na lang guro Kay basi alang alang guro yung telepono. Aksyon Radio Provincia, the time was just bent.
Oy, sila kaulat naman dira mga ka-aksyon sa recap naman sa resulta sa STL. Dire kita rin mga ka-aksyon ha. Ato naman yung first draw, ang mga maswerte nga numero. STL first draw mga ka-aksyon kayo na sa aga. Maswerte nga numero 1 kag 5. Sa liwat 1 kag 5. Second draw nato mga ka-aksyon, mga maswerte nga numero 1 kag 36. 1 kag 36. Ato naman nga third draw mga ka-aksyon, mga maswerte nga numero 5 kag 4. Eskalera 5 kag 4. Aba ang atong resulta naman sa STL. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Maayong gabi lang kay Sir Manjo Ornejo. Good evening dira kay Ma'am Jinky Dialagdon. Good evening dira kay Sir Arthur Jeff Villasor. Kay Ma'am Van and Doc Matt Mayo. Sa mother dira ni Ma'am Jinky. Si Ma'am Lolet Dialagdon. Sir Joe Dialagdon. Kay Ma'am Alma Oligon, Mike Montilla. Sir Noel Amar, Sir MJ Season, Sir Alex Montesa. Sa pamilya dira ni Ma'am Jinky Dialagdon bala. Sa Barangay Pandanon DSB. Salamat gid. Halong dira ma'am ha sa Arizona, USA. Advance Merry Christmas dala sa imo, ano? Sir Alex Montesa, mula nun nga gabi, nagamonitor sa kung sa sulod sang RR, samta nagatabid sa aton nga programa nagapaurok-urokid. Ma'am Lilia Taton, good evening. Monitor lang ko no, every day ang night patrol. Abali Ma'am Lilia Taton. Ini mga maukod gid nga nagapaurok-urok sa aton nga programa. Mailan dira nga pagpaurok-urok sa inyo tanan ha. Sir Lovic de la Luna, good evening Action John. Ara lang sila o monitor. Check attendance ko no sila. Galin kay Pato. Kay Ruby de la Luna sa Barangay 30. Sa mga taga-barangay 30 mga ka-aksyon, maramo nga salamat ha sa inyo nga pagpurok-urok pamati diri sa aton nga pagpangalagad. Ma'am Evelyn Sinaon, Green Action John, ka-monitor na kami ni Nanay Evangeline, Lani Hudagay, Bebing Artus, Richard Cagnening Peruelo. Sa mga taga-purok Gaysano, Barangay Alihis na bala, mayong gabi sa inyong tanan. Action Radio Province Standard Time is just 23 na. Mga ka-aksyon, 26 days na lang ha, antes ang adlaw sang Pasko, kag 33 days, antes ang 2023. Dasig lang sa inadlaw, sobra na lang isak bulan, 2023 na naman. Legal ang tato nagpasko ka ng New Year 2022, ari na naman siya. Gahingagaw man siya. No, kadasig sang inadlaw. Sa nakaulat dira sa resulta sang Lotto ba ka-aksyon dugay-dugay, ato ni na pagabasahon. Sit back and relax lang kamo da. Hindi kamo dira maka-aksyon magkataka na. Sige. Mayang gabi man kay Ma'am Ruby Ardiente de la Luna. Mayang gabi dira pa check attendance sila ko ni Luvic kag ni Sir Rubio de la Luna sa Barangay 30. Ay si Ma'am Ruby Ardiente de la Luna gle. Mayang gabi dira sa inyo. Amigo ko da Sir Hendran sa station number 6. Relax Si Sir Squadragle I don't know kung ka-duty da. Pinapanaligad to. Kutahin kami sang iyang bata. Action Radio Province Standard Time. Las 10:24 na. Oy, si Father Agot, inayan, nagka-monitor man sa itong pagpangalagad. Gapamatid sa kuno sa baybayo na po sa matugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin. Kagunisang balod. Mayo nga unisang balod ang imo da Father da. Kamusta dira Father sa may barangay Punta Taytay? More power. Sa imo man dira Father ha? I always pray for you. Ano dapat yan, ha? Na-pray natin yung mga religious mga brothers and sisters. Sige, mga ka-aksyon, magkabalik kita pagkatapos gid lamang sini.
Mahigro bala ang imo dugo. TTX. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami ukunwais. Ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela miskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako makulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila
Pwede surbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minsan sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisada, nang nahuya, ako mangulam. Siyempre, pigado, tas, kay, ko sila. Pwede surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Action Radio Philippine Standard Time was just 94 na. Pabalik na rin sa Action Night Patrol Program. This time, i-check na naman mga ka-action na report na gikan sa 1st District sa Negros Occidental. Report naman ni Action Nelson Patenio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Nelson sa report, please come in. Yes, aksyon dyan na may gabi kag sa aton sini nga mga ka-aksyon. Mayugid nga gabi. Mayad nga gabi. Oo, kadungan sang pagtupa sang ulan, perte ang pamaypay dayon. Nga, burn out. Run out dayon, tayo lang siya. kaya nakabalik daw mamuyayaw ka. Ay, naglain pa. Ayo di purma. Kaya ang imo yung dalunggan nga tagring ang lamok. Amo nang Nga delikado. ba ka sa dalan, wala man hangin. Oh, amugid na Oh, daw. Ha? Amugid na. Oh, pagbalik sang
power, mabatian mo pa ang tingog sang kaingod mo. Ay, salamat. Nagbalik na gid sa Ayo di purma. Ay, hindi magwanta aksyon dyan nga amo to pagtupa sang ulan pa lang gani katapat ya bran out dayon. But lang. Sige. Aksyon Disgrasya. dyan, apat ka mga individual ang nagkaladakpan karon nga hapon sa ginpatigayon nga bypass operation dira sa may Ilagan Extension, Barangay 6, Siyudad sang San Carlos. Ang mga sospitsado nga nakuhaan sang illegal nga droga ang ginkilala nga sanday Charles Castro, 20 anyos, soltero, kag isa ka street level individual walay trabaho, kag ikadua si Jason Sabiliano, 22 anyos, isa man ka street level individual. Subong man si Orly Escuadro, 32 anyos, soltero, kag Cristiana Fajardo, 18 anyos, Lonsay, pumuluyo sang Ilagan Extension, Barangay 6 sa among syudad aksyon dyan. Ang nasambit nga bypass operation ang ginapamunuan ni Police Lieutenant Rodney Saruna, kag mga katapo sang Drug Enforcement Unit sang San Carlos PNP. Nakuha sa kay Charles Castro ang subject sang amo iyang bypass operation sa aton sinikapulisan. Nakuha sa iya ang isa ka pakiti nga magamay nga pakiti sang transparent plastic sachet nga gingamit bypass item sa aton sinikapulisan. Nakuha man sa iya ang 18 tanan ka mga transparent plastic sachet nga may unod ginadudahan shabu, isa ka improvised toter, kag duha ka disposable lighter, kag isa ka libo nga kwarta nga gingamit nga bypass money. Samtang sa kaya Jason Sabiliano, nakuha sa iya ang 3 tanan ka mga transparent plastic sachet, kag subong man 2 ka lighter, kag kwarta nga 4,500 pesos. Samtang sa kay Orly Escuadro, nakuha siya ang 3 ka pakiti sang plastic sachet, kag sa kay Cristiana Fajardo, 2 ka pakiti sang plastic sachet nga may unod ginadudahan na shabu aksyon na dyan. Ginabulubanta sang aton sinikapulisan nga naglabot sa 20 ka gramo ang nasambit nga illegal nga droga sumatotal nga nakuha sa ilang 4 sa ginpatigayon nga bypass operation, kag may standard price nga 136,000 pesos. Kag karon ang 4 aksyon dyan ang detinado sa may custodial facility sang San Carlos sa PNP. Report gikan diri sa may 1st District sa Negros Occidental. Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat din sa report ni Aksyon Nelson Pateño. This time, dire kita anay sa resulta naman sang Lotto. Ato naman nga Lotto 642 nga may jackpot price nga 33.8 million pesos. Ang winning combination 15, 37, 19, 38, 16 kag 18. Suliton ko 642 winning combination 15, 37, 19, 38, 16 kag 18. 649 naman mga kaaksyon nga may jackpot price nga 15.8 million pesos. Ang aton nga winning combination 4, 39, 29, 5, 49 kag 43. Suliton ko winning combination 4, 39, 29, 5, 49 kag 43. Ultra Lotto naman kita 658 na may jackpot prize nga 304.9 million pesos. Ang winning combination 38, 55, 26, 32, 20 kag 9. Suliton ko winning combination 658, 38, 38, 55, 26, 32, 20 kag 9. Kung
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Radio Philippine Standard Time, was just 40 na. Standby ka madara mga ka-aksyon, magabilit pa ang aksyon Night Patrol. Para man sa ibang mga balita kag report sa aton aksyon correspondent kag Patrol. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, pwede surbo ko sila lang, tapos kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Action Radio Philippine Standard Time, that's just 43 na. Pabalik na rin sa Action Night Patrol. This time, i-check na naman ang report ni Action Roger Guteb. Giga naman ang mga ka-aksyon sa 2nd District sa Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Roger sa report list kami. Aksyon dyan, maayong gabi sa itong mga kaksyon, mga balita aksyon dyan, gikan diri sa Bahinsang Norte, sa probinsya sa Negros Occidental. Una nga balita nato sa siyudad sa Sagay, ang isa ka persona ini nga sa diin aksyon dyan, ini siya ang gindakop sa mga katapo sa kapulisan sa siyudad sa Sagay, bangod nga ini siya ang nakuhaan sa armas lutang. Kahapon mga alas 4:30 ang takna sang hapon na sa may purok Pagidait, Barangay Babiera, Siyudad sa Sagay ang operasyon kapatigayon sa nga kapulisan matapos nga nag-report ang isa ka concerned citizen sa ila nga may ara nga isa ka persona nga nag-chokbit sang armas lutang. Gilay naman nga nagpadulong ang mga kapulisan dito, pero sunod pa sa report ini ang suspect kikilala kay kalala ini kay Anselmo de la Peña y Santiago. Legal sa Paginaron, wala sang asawa, kag ini siya residente sang Purok Pagidait, Barangay Babiera sa among syudad. Ang report nga mismo ang
informant ang upod man ang Sagay City PNP ang sa diin nag-endorse sining isa ka unit sa caliber 45 pistol na may serial number 053018 Colt nga caliber 45 nga may isa ka magazine kag pito ka mga live ammunition sa Sagay City PNP. Ini ang naibitan nga armas sa report nga na bilin siyang suspect sing ini siya ang magpalagyo kay tani ini siya ang arestuhon sa mga tao sa mga lugar. So ang balita aksyon dyan nga ang suspect gani sa report kato sila baton at large pero gin turnover ang caliber 45 nga na-recover sa mga concerned citizens sa mga lugar. May isa ka ginpatigayon man nga bypass operation ang kapulisan Siyudad sa Sagay kag kainan na file ang kaso, ipasakana sang kaso ang suspect mga alas 4:20 takna sang hapon kahapon, November 28 sa Purok Kabulakan, Barangay Makiling, Siyudad sa Sagay ang ginakop kay ipasakal sang kaso siligid lamang adlaw kay nasang aga amo si Roland Caro E. Palacios alias Daga, 34 anyos de edad. Inisya 20 o inisya ang residente sang Purok Kabulakan, Barangay Makiling sang Silinga Siyudad. Ginakabig nga isa ka street level individual kag suro pa sa report ng Section Drug Enforcement Unit. Ang ipamunuan mismo ni Police Lieutenant Colonel Roberto Japi Jr. ang nagpatigayan sining bypass operation at tigay naman ni-recover ang apat ka sa transparent plastic sachet sang shabu, lakip na diri ang bypass item. Mga 2.3 grams, kaya balor naman sa mga 15,600 pesos ang among droga. Recover man kagin presenter sa korte kay na sa pag-file sang kasong isa ka 500 piso bill mark money nasa diin isa man sang nakuha sa kapulisan sa posisyon mismo sa sining suspect during bypass operation. Itinado sa Gapon, ining persona si Roland Caro E. Palacios sa bahin sang Sagay City PNP. So far, aksyon niya na madurong na itong report gikan diri sa may norte nga sa probinsya, partikularmente sa siyudad sang Sagay. Para sa Action Night Patrol, ini sa Aksyon Roger Gutibiga Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat din sa report ni Action Roger Good Game. Hindi naman sa Northern Negros ang Negros Occidental. Action Radio Philippine Standard Time, das 10:48 na. This time, i-check na naman ang report ni Action VJ Apasible gikan sa 5th District. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action VJ sa report list kanina. Aksyon daan mayong gabi kag sa aton sa mga ka-aksyon nga pamatili sa aton sa mga pagpangalagad sa iyang gabi sa aton sa balita nga madulong karon patay ang isa ka 7 ka bulan nga lapsag nga babayi matapos sa nasakan sang isa ka dump truck tag nalauna 30 ka ina sang Udo, Nobyembre 29 sa sitio Pucatod, Barangay Payao, Banwasang Binalbagan. Suno sa kay Police Major Ilendi Rebosquillo, ang hepe sang Binalbagan PNP, sakay sa ila sining nga motorsiklo sa nagdulhog gikan sa Barangay Biao, Banwasang Binalbagan, Sanday Riza May Claer, 23 anyos, kaupod ang banas sining nga si Jose Gantes, 32 anyos, agot ipa-check up ang ila sining nga bata sa Binalbagan Infirmary Clinic. Dugang padre ni Rebosquillo, pag-abot sa sitio Pucatod, Barangay Payao, nag-overtake ang amay nga Gantes sa kinasundan sining nga truck nga ginamaneho naman ni Noel Pabores, 38 anyos, residente sa Barangay Kamalandaan sa may Kawayan, probinsya sa Negros Occidental. Pag-overtake ni Gantes sa truck, sakto man nga nagtabok sa dalan si Annabel Ciocada, 48 anyos, rason nga nabungguan ni Gantes sang ginamaneho sining nga motorsiklo. Bangod sa ni action dyan, nagbalang-balang ang motorsiklo ng Gantes, tason man kung nga anabuyan ni Claer ang iya sining nga bata, kag nagtabok sa direksyon sang truck. Sa karon si Pabores ang yara nagkahunong sa Binalbagan PNP Custodial Facility. Yari ang kabahin sa aton nga interview sa kay Police Major Ilendi Rebosquillo. Actually, ang pakal ang motor
motor na yung single ni nga ginasakyan sa mga biktima na ganit sa infirmary na check up ni. So, nagakuan sila, malindiri pa dalo mapabalik sa ila itong lugar pa biaw. Okay. Sundanin nila ang isuso nga tinuilag dump truck. Sa diin, pag-abot nila sa sitio Pukatot sa barangay Payaw, naini sa nga mag-overtake, overtake na sa tani. O galing lang, may mga inangalugar, damo sa pamalaykag, may isa ka residente na nagtabok. Okay. So, pagtabok, wala niya na-anticipar kag nabungguan niya. Kag sa pagbunggo niya, dito ni sa nagbalang ang ila motor, nagdiretso dito sa natumba. Okay. Pakat to sa dump truck nga iuhana nila overtikan. Nabuyan niya ayang bata nga upod nga 7 months. Kagamo to ang naglabog dito sa una sa truck kag nalapakan. Kagang amay amo ning gas-gas lang ang agom sa ilang lawas. Ang kabahin sa pagpahayag sang hepe sang Binalbagan PNP. So far, action dyan, isun sa kay Police Major Rebusquillo, ginawlatan Manila, no? Ang desisyon sang sining pamilya sang 7 ka bulan nga lapsag nga napatay bangod nadala sa or nalapakan sang sining dump truck dira iya sa may sitio Pukatot, Banwa sang Binalbagan. Report nagikan sa 5th District sang probinsya. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippine Standard Time na 10:51 na. Salamat gid sa report ni Action VJ Apasible gikan naman sa 5th District. Action Radio Philippine Standard Time las 10:52 na. Magabalik pa ang Action Night Patrol Program pagkatapos gid lamang sini standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 10:54 na. Pabalik diri sa Action Night Patrol Program. Good evening dira kay Sir Alex Montesa, kay Sir Ma'am Barkey Tribe, kay Ma'am Gina Galicia, good evening. Kay Ma'am Katie Veer, good evening man. Kay Sir Donnie Lozano, mga gabi dira sa inyo. Ma'am Sally Auque de Sousa,
Good evening dira from some village. Sir Elmer Bunafe, good evening ka Akson John. Gapamatigid sila kuno always. Doniskoy Aquino Dozano, Inday Blasa. Ma'am Jinky Diragdon, thank you again. Sir Carlo Cayuna, sa Cayuna family dira, no? Kag sa Bugos nga taga Isabela, good evening sa inyo tanan. Ma'am Jocelyn Balahadya, good evening man. Kamusta dira ma'am sa Tanza, Cavite? God bless you more and more power man. Ma'am Jeannie Solgon, good evening. Sir Anthony Louis Habagat, mayang gabi. JBM Farm. Ang gabi na kuno kay Kuya Akson Eric yan. Okay, halin kayo sa Rene Deget sa Kabangkalan. So Sherwin Hugos, good evening. Sa kay gapamatik ko na si Morona Esconde sa Russia, sa Barangay Sibukawan sa Isabela ni. Ma'am Homa Lumina, good evening man. Kurt Nathaniel de la Torre, naga-monitor sa Purok Dulunan, Asenda Guba Central Maaw, Bagos City. Corns Gariando, may gabi dala sa imo sa Amba Alambihod. Halong gikita tanan. Beth Butal Pilayo, good evening man. Sige, this time check na lang report ni Aksyon Zil Minardo sa Patrol. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Zil sa report list kami. Action dyan, naresto ang 21 anyos nga katamo sa Regional Striking Force sa Kumiting Rehiyon Negros Cebu, Bohol, Siquijor sa Banuasang akon sa may barangay San Agustin na Banuasang Isabela Negros Occidental pinaagi sa pagserbe sang warrant of arrest sa kaso nga murder. Suno kay Lieutenant Colonel William Pisasi Jr., commanding officer ng 62nd Infantry Battalion, natinguhaan nga madakpan ang suspect nga si Robert Anseno, residente sa sitio Mahupaho, barangay San Agustin, sang nasambit nga lugar pinaagi sa joint operation sang Isabela PNP, Binalbagan PNP 2nd Negros Occidental Police Mobile Force Company, Provincial Intelligence Unit sang Nocpo, 64th SACS, 6 PNP South, 604th Company sang Regional Mobile Force Battalion 6, 300 AISW sang Philippine Air Force. Ang warrant of arrest ang gin-issue bato kay Anseno ni Judge Walter Sorilla sang Himamaylan Trial Court. Si Anseno ang imbulbado sa pagpang-ambush sa Binalbagan PNP sa tong Pebrero 13, 2022 nga nagresulta sa pagka-injured sang duha ka kapulisan. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Life Extension of Vitamin D3. Ini ang dekalidad matinlo. Nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Good night, ka. Salamat gid sa ato naman nga Patrol 2 kay Aksyon Zil Minardo sa report. Aksyon Radio Philippine Standard Time, das 10:58 na. Mga ka-aksyon, inyo nabatian ang kabugusan nga pagpangalagad sa aton para tuntunan Aksyon Night Patrol Program. Martes ito ang presentation November 29, 2022. Salamat gid sa aton naman nga Patrol 2 na Vara Patrol, with Aksyon Zil Minardo back-to-back dira kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Aton nga News Center, Aksyon An Defensor Lisay, dili man sa Studio A Master Control sa aton nga technical side, Aksyon Elmar Madera, kag Aksyon CJ Binares. Kompleto ang aton mga Aksyon correspondents, Aksyon Roger Gutib, Aksyon Nelson Pateño, kag Aksyon VJ Apasible. Salamat gid mga ka-aksyon sa inyong pagpakig-upod, hindi lamang sa aton nga pagpangalaga diri sa Aksyon Night Patrol Program, bisan pa sa bilog nga mga programa sa Aksyon Radyo Bacolod from sign on to sign off. Sa ngalan man sa inyong regular nga anchorman, sa sining nga palatuntunan, Aksyon Eric Magbanwa. Talos kita temporaryo basta Martes nga edisyon sa Aksyon Night Patrol. Ako naman ang inyong alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Wala untat ka nagpasalamat sa inyo mga ka-aksyon. Tuptub naman buwas sa aga sa mag-sign on sa Aksyon Radyo Bacolod sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Radio!